Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ruáingga koumor zibá hókkor tonzim ARSA hoiyóre asé, íbar torfóttu Mog bagi ókkolóre kutta fiçe fán fiçedde yíanolla bóliyóre. Mog bagi ókkole bóle Arkanor mazé ziín ki éçe hodún Mondu Busidongor mura ókkol asé de asé, íinor mazé endilla operation ókkol cúru goijjé, endilla ARSAre sáf goríbolla. Ziínor mazé niki fañssán hañsé hañsé kemp ókkol faiyé hoódde endilla kessú hóbor. Yar baade ziyán niki añárar Arkanor mazé soledde December, sorry, January macór 4 tarikká ar iya ziyánore Mog zubanor mazé óile kiyó Pendu ne ki hoó, yar baade añárar Ruáingga zubanor mazé Cítarikká, yáto Cítarfur hoóde holla, Cítafur. Toi yíanor mazé ziín niki hodún Mog bagi ókkolóre mair diyé de asé, íinor baabute Mogor midiyar mazé dhoilla bodhoilla lekédde dahá zar hás goríyoré. Te asóliyotor mazé edin ratiya ki óiye de endilla, azinna 8ttú dóra dóriyoré 9:30 bazé hondilla goríyoré maramari óiye de ARSA loiyóre Mog bagi loiyóre, íba onora already hoi faro de hotá. Toi íbar baabute onoráre aññí kessú hákikot zanaiyum, óite fare onorá zani diyó táibo, nozani diyó táibo, onorá kéyal goijjó diyó táibo, nogorí diyó táibo. Toi íba einol aró kessú Bangladecór hóbor asé, Bangladecór border guard fulic loiyóre kessú Bangladeci tade Ruáingga dahait ókkol miliyóre maramari diyé de endilla hóbor. Toi aziya tarík óilde 7 tarík, 1 mac, 2025, din óilde mongolbar. Tóile foila cúruttu Mogor dagabas midiya ókkol ziín niki asé bodda bodda, íinottú ki leikké de yían onoráre aññí buzái. Yar baade asól hákikot onoráre aññí zanaiyum. Hákikot ziyán asé de asé yían onoráttu zanon sa, buijjó né? Añáráttu dúkar mazé táka no forer, asól hákikot zaniyum. Moge misá hóbor lekíleyó íinor hákikot onoráre daháile onorát faiba. Toi foila cúruttu hóbor ziyán asé yían, Mogor endilla hoggúa midiyar mazé hoó dhoilla goríyoré, dhoilla bodhoilla kisimor ítara leikké de dahá giyé. Toi yar baade ítara ki ki leikké de yíanottú onoráre aññí túra túra zanai di, fura detailor sáñte honó zana no forer. Toi ítara eçé Mogor midiya ókkolor mazé leikké de, hoódde soledde January macór 4 taríkor din, endilla azinna thaim 7ta bazedde étunor mazé. Ekkán bóle beccá, buijjó né, tin sakka wala ziín niki hodún roda asé uá, gari asé, íinot gorí bóle hodún agura húda Mog tok hodún zar, ziyánor mazé tin zon asé hoiyé. Buijjó né, ARSAr torfóttu hámla gorónor zoriya ezzon jahannamot giyé goi, ar duizon gáil óiye bóle. Toi yar baade ítara aró leikké de, hoóde ARSA mani hóraf nam estemal ókkol gorí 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 ítara hoódde íin, buijjó né? Ítara hóraf nam estemal goilleyó añára honó nohoiyum. Añára Ruáingga koumor zibá hókkolla ham goródde asé, íba óilde freedom fighter, íbare Moge bura nam estemal gorí feileyó. Hoóde ARSAr torfóttu hoóde dhákottu goríyoré hoóde endilla hámla goijjé de tin sakka wala mani gari yíanoré. Maronor zoriya ekzon mori giyé goi hoóde, duizon gáil óiye. Buijjó né? Toi ar ítarar nam ki nam, ítarar boc hodún, ítara hon farar, íin ó eçé dóri dóriyoré hoiyé de asé, añáráttu honó íin zana no forer. Yar baade aró hoódde, hoóde zendilla hoóde Ruáingga ókkolor endilla Musolman Islam ókkolor fati hoóde ARSA, ARSU, ARA, ítara hoóde Mongdur ziín niki mura ókkol asé de asé, Mongdur hoóde Bangladecór fanir elaka ókkolor mazé, sorry, zongolor bútore eriya. Hoóde ítara hoóde e zagattu e zagar mazé lora sora goré de, éçe bútore hoóde awam pablik ókkoloré dóre, baade thiañ foicá gunaré ilo, mari féle, e nun, azza fazza edgún no leké de bazi ól. Toi yar baade ítara aró hoódde, hoóde hon soledde thaimor mazé hoóde ARSAr torfóttu hoóde endilla Mongdu ar Racidongor ziín niki elaka ókkol asé de asé, íinor mazé hoóde hámla gorér awam pablik ókkoloré hoódde ítara. Awam pablik bóle. Buijjó né? Toi yar baade ítara aró dhoilla bodhoilla hoódde eriya ziín niki manúic ókkol asé de asé, ítara hoóde lora sora goitté hoóde dhorot aigiyé goi ehón, ítara dhor ar aza gorí no farer, hófot fori giyé goi, kiyólla ARSAye hámla gorédde, e nun, azza fazza, furi kissá dor goríyoré leikké de asé. Yáni ítara edgún dhoilla bodhoilla lamba cura gorí lekonor murad ziyán asé de asé, yían óilde diyán. Ekkán óilde maredde íin ARSAye civilianoré maredde, Mog bagiré maredde no óibo. Buijjó né? Yar baade arekkán óilde ARSA zibá niki freedom fighter asé, ARSAr ziyán niki ekkán saf sutara nam, reputation asé de asé, yíanoré fura duniyar muúntu social mediaré estemal goríyoré hóraf gorón. Buijjó né ziya? Toi lekin hoi fare, ARSA zodi endilla civilian ókkolore zodi hámla goritó bóliyoré Arkanor mazé ekkán Mog fara táki no faittó. Buijjó né ziya? Ekkán Mog fara táki no faittó. Te bemesalor toror uore onoráre aññí kessú fotó diyóm só. Iín óilde Mog bagiya. Bazor uzu no saiyó, théngor uzu só, théng só. Buijjó né? Théng sailé ótaiba. Buijjó né? Iín Mog bagiya. Te endilla morot fuain ó házaro, bekkún hoilé bekkún Mog bagi ókkolor bútore aksoriyot endilla goríyoré solasol goré diya. Mogor maiyafuain ó endilla. Maiyafuain de buth óddo no fine. Buijjó né ziya? Toi Arkanor mazé eçé honó awam Mog nái, bekkún Mog bagi. Yar baade onoráre hákikot zahér goríbolla bóliyoré arekkán fotó diyum só. Yíanor mazé iín Mog bagi ókkol ítarar muúntu iín bekkún hátiyar dhoilla bodhoilla furaiya fuóla. Te ARSA-r ziín niki freedom fighter báiyain ókkol asé de asé, ítarar torfóttu aziya tó hoyek din age ítararé dóijjil de iín loiyóre. Buijjó né? Eçé fucák iínor mazé eçé Mog bagir uniform hó. Buijjó niya? Toi hoito saidde báiyain ól, Mog bagi ókkole bout kisimor dagabazi, dúkabazi goré de asé social media mazé. Te étolla bóliyoré Ruáingga koumottún ó muúntu juab diya foribó ítararé, ze tará zendilla gorí lekí faro. Kiyólla hoddé hoilé Ruáingga koumor ziín niki hókkor tonzim asé de asé, ítarar nam hóraf on no, fura Ruáingga koumor nam hóraf on. Kiyólla Mog bagi ókkolor Mog koumor target óilde Ruáingga koum. Buijjó né? Ruáingga koumor tabáhi borbadi. Arkanor mazé Ruáingga koum tákok ítara no saá. Buijjó né? Étolla bóliyoré hár uggwá Ruáingga koumor zimmadari bone, sóiyi Ruáingga uddin hoddé hoilé. Buijjó né? Moge hoddé January macor 4 tarikká tinnúa civilian, buijjó né? Onorár muúntu fotó diyum de, ibá uggwá Ruáingga báiya. Buijjó né? 4 tarikor din zaga yíanor mazé bái ibá cóhid óiye de Allar rastar mazé, bái ibár nam óilde Muhammad Salam. Buijjó niya? Toi bái ibá óilde añára Arkanor Mongdur, buijjó né ze? Toi Mongdur Merulla hoiyóre zeén fara asé de asé yíanor bái ibá. Toi tin cakka wala garíye dhúc mariyóre bái ibáre cóhid goijjé de niki? Nizoré nize buzó sai báiyain ól. Toi asól hákikot óilde onorá bekkúne already hoi faro de hotá. Buijjó niya? Toi ítara January macor 4 tarikor din moiror baade 8 wattu dóradóri óre, ítara gónta der gónta zibá niki uggwá maramari soillé de asé. Toi íbar mazé beca beci Mog bagi ókkolore jahannamot foóñsaiye, ítara already onorá hoi faro, 15 zon hañsé hañsé jahannamot, 12 zon hañsé hañsé gali goijjé, yar baade ar beca beci dhoilla bodhoilla adá furainna morainna daiye goi de endilla. Toi asól hákikot óilde yían uwá, buijjó né ziya? Toi yar baade báiyain ól aró kissú hóbor só, toi ziín niki yíantu ARSA-r torfóttu Mog bagi ókkolore beca beci kutta fiçafán fiçedde asé. Íinor zoriya Mog bagi ókkolor torfóttu bóle ARSA-re sáf goríbolla bóliyoré Arkanor mazé, Mongdur mazé ziín niki mura ókkol asé de asé, íinor mazé endilla clear operation uggwá cúru goijjé, mani clear goríbolla ítarare ARSA-re. Buijjó né ziya? Ítara tuaite, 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 endilla agagura zagar mazé bóle fañssán hañsé hañsé cóñço cóñço endilla mani ki nohó ARSA-r kemp ókkol luwat faiyé ítara. Buijjó né ziya? Toi sirif kempor hotá hoiyé de maramari soillé yó nohó, ARSA-r torfóttu honó dhikká nuksan óiye, yáto Mog bagittú nuksan óiye, iín ó kessú nohó. Yáni ítara ARSA-re clear goríbolla giyé de eçé murar bútore sairgán kemp luwat faiyé bóle, cóñço cóñço. Buijjó né ziya? Te eddur hoiyé de sairgán homor sóri fañssán, fañssán kemp luwat faiyé en hoiyé. Te asóliyotor mazé Mog bagi ókkole eéno no dekí, ítara eçé zaite beci óile beci dhora, murar bútore zindigit honódin no za ítara. Buijjó né? Bólke onoráre aññí cúruttu hóbor hoiyúm de eçé Mogor ya hár fottí ekkán media mazé ARSA-r hélaf ítara hóbor goi erá lekédde hoilé, eçé hámoká ítara hoóde asé. Arkanor mazé ziín niki awam pablik ókkol asé de asé, ítarattú hoóde lasattú solasol goitté, aáza goitté, especially murar bútore rasta ókkol ziín niki asé de asé, beca beci hoóde dhorot asé. Buijjó niya? Awam pablik, civilianor murat óilde Mog bagi ókkol dhorot asé, ocántit asé, perecanit asé de. Añárar eçé ekkán hotá hoówa. Hoóde dhulai aijjé, bazai aijjé, lotkai aijjé, íinor bekkúnor murate dhoilla. Mog bagi ókkolor hálot ehón endilla óiye de. Te ítara zedún dagabazi, misá media mazé hóbora hóbori lekók, e hotágan sáf clear óiye de ki, Mog bagi ókkol de beca beci kutta more fán morodde yían dahá zar ARSA-r háte. Buijjó niya? Te yar age ziín niki ítara military loi larái goijjé de asé, gáñthi ókkolore gíri gíri, íin sirif drama. Asól larái ya soledde. Buijjó né? Ya buzedde laráir murat ki de íin. Te yar baade yíantu arekkán hóbor gota háliya Bangladecór media ókkolor torfóttu neelai de endilla zana giyé, íin beci lamba gorí gorí lekí de asé, tura tura gorí onora buzí faribólla bóli aññí zanai. Te Bangladecór ziín niki border guard police asé de asé, ziyán niki Naf Dojjare sóole de asé area, buijjó né? Ítarar torfóttu endilla 16 wá hañsé hañsé maincóre giraftar goijjé, kessú hátiyar ar 10,000 hañsé hañsé yaba tablet bóri asé de uwá, íin cót dóijje hoódde endilla zana giyé. Te yar baade ziínor mazé niki ére aññí onoráre hoiyóm de 16 zonor mazé 11 wá Bangladecítta ar Fañssúa óilde añárar Rohingya. Toi yar baade báiyain ól aró zana giyé dé kiyén hoilé Bangladecór ziín niki border guard fulic ókkol asé dé asé, ítara ze thaimor mazé duty goré dé asé, e thaimor mazé ekkán zaillar but. Te but yíanoré mani ítarar torfóttu tíyaibolla hoiyé dé óit fare, Bangladecór ziín niki border guard fulic ókkol asé dé asé ítarar torfóttu. Uitarattú tíyaiba hade bóle ítara, mani ziín niki border guard fulic ókkol asé dé asé, ítarar gar uzu hátiyar ókkol sola cúru goijjé, mani guli mara cúru goijjé dé eriya, buijjó né? Te yar baade Bangladecór ziín niki border guard fulic asé dé asé, ítarar torfóttu nizeré nize hefazot goríbolla bóliyore wapes ítarar uzu hátiyar ókkol mani ítara hamla goijjé. Te duní fatir dormiyanor mazé endilla ekzonor gar mazé guli foriyore mori giyé hoódde endilla zana giyé. Buijjó né ziya? Te ekzon zibá niki mori giyé goi dé asé, íte óilde eu yaba biyari, dabai biyari ókkol ziín niki asé dé asé yá, íinor bútoror manúic endilla óit fare, eçé leikké dé motabe zana zadde. Te yar baade ar ziín niki 16wa hañsé hañsé manúic dóijje hoódde asé ítara, yar baade ar tinnúa hañsé hañsé fistol, yar baade 10,000 hañsé hañsé yaba tablet bori, e dhoilla bodhoilla íinor babote Bangladecór hókumotor torfóttu zanaiyé dé eriya. Te eçé hoitó saidde hoilé, Bangladecítta loiyóre Rohingyar bútore kissú daháit ókkol miliyóre dhoilla bodhoilla crime ókkol gorédde eriya eriya. Buijjó né? Eçé 11 zon Bangladecítta, fañs zon Rohingya refugee Bangladecór. Buijjó né? Toi maincóttu yá ham íin gorédde eri, maincóre dóri dóri loi zaibogói, baade thiañ usúl goríbo lak lak. Onora hoi faro Bangladecór hókumotor torfóttu edin na uddúa, musoni né ki ki hodún hoódde eçé dhai dhai Rohingyare dóri dóri kidnap gorí loi zaiyóre thiañ magedde lak lak thiañ. Yar baade ar kissúye dalali gorér, e dhoilla bodhoilla íin gorédde yá. Te Bangladecór hókumotor torfóttu íinoré dóri baade sidá saf gorí felon, fúrai giyé goi, íinolla bóliyore court tort nai, kissú nai.